Selamat malam kepada pendengar-pendengar di halaman BR Page. Malam ini saya mau kongsi kamu satu cerita pasal dukun menipu di Keningau. Cerita ini tidak begitu menyeramkan lah. Cuma ini perkongsian kepada anda semua untuk mengisi masa lapang kamu lah kan. Dan dimana kisah ini diceritakan daripada saya punya sahabat followers lah. Dan ini adalah berdasarkan kisah benar di Keningau. So kepada pendengar-pendengar yang daripada Keningau nih, kalau kamu dengar kisah nih, mungkin ada yang tahu pasal dukun penipu nih di Keningau. So dijadikan cerita dia macam begini. Ada sepasang suami istri nih di Keningau yang memang pandai berubat orang juga. Dan orang datang berubat sama orang nih memang akan sembuh juga sebenarnya guys. Dan sampai satu masa dia macam mendapat ide untuk menipu orang. Kononnya dia mendapat semangat spiritual daripada jin bukit. Lepas tu di sana orang pun macam percayalah sama dia nih. Terus dia pun boleh kasih obat orang. Tapi memang betul lah orang tu akan sembuh juga. Tapi dalam masa yang sama nih dia ambil kesempatan dalam kesempitan. Macam tu. Macam mana dia tipu orang guys? Oke, bila orang datang pergi berubat sama dia, dia akan tutup dia punya muka dengan kain hitam. Lepas tu dia ala-ala konon macam yang dia kena rasuk oleh jin tu. Lepas tu jin tu cakap konon dia minta emas. Kira pengeras lah gitu. Dia minta emas. Lepas tu orang yang berubat ni pun bagi emas lah sama dia. Lepas tu dah dapat emas, terus orang tu sembuh. Tapi memang betul sembuh juga. Lepas tu orang lain datang, dia minta macam gong yang mahal nih, gong dulu macam-macam lah. Dia tipu orang. Dia minta emas berapa karat, gong, dia minta duit. Lepas tu dia minta ayam bulat yang fresh lagi, ayam bulat yang masak sudah nih, yang fresh lagi tuh. Lepas tu lama kelamaan orang ramai perasan yang si Anang nih, bukan nama sebenar dia lah, si dukun Anang nih, dia macam menipu dong rasa. Sebab kenapa? Bila orang datang pergi berubat sama dia kan, dia macam kalau contoh orang yang lain datang tapi penyakit yang sama, dia minta pengeras tu berlainan, makin besar dia minta. Begitu. Orang pun macam rasa macam heran lah, yang siapa yang minta sebenarnya nih? Itu jin kah ataupun Tuhan punya badan yang minta? Lepas tu dia punya cerita ni kena kasih gosip lah oleh orang-orang di sana. Kena kasih gosip sampai di kedai kopi. Tapi cerita ni tidak pun sampai di tempat dia. Jadi dia tidak tahu lah. So dia tetap teruskan dia punya penipuan. Dimana kononnya hasil daripada penipuan ni dia macam jadi mewah lah. Dia dapat beli kancil satu guys. Lepas tu dia dapat bila dia pergi beli ikan di pasar kan, orang bilang dia punya emas, bertimbun emas dia pakai. Sofa dia orang tamu semua, sofa mahal-mahal. Dia cat rumah dia, cat yang mahal-mahal. Orang pun rasa pelik lah. Mungkin dia ni menipu tapi belum lagi sampai tahap macam orang mau serang dia ke apa. Tapi sampai satu masa nih dia ada juga kesilapan. Kata pepatah, sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah kan. Ada seorang istri pegawai polis nih, dia datang lah pergi berubat sama si dukun Anang. Lepas tu si dukun Anang nih cakap dia kena berubat selama 7 hari. Jadi ke 7 hari nih baru dia akan sembuh. Jadi mula-mula istri pegawai polis nih percayalah. Hari pertama konon dia minta emas, kena bagi. Istri pegawai polis tu bagi. Hari kedua tu dia minta lagi besar dia punya imbuhan. Lepas tu hari ketiga lagi besar. Lama kelamaan istri pegawai polis ni rasa macam tidak puas hati lah, sebab dia rasa macam mengikis pula. Dan hari ke-5 sudah nih dia marah lah. Dia cakap sama tu dukun Anang yang siapa yang minta sebenarnya nih. Dia bilang, dia cakap sama si dukun Anang. Konon terus si dukun Anang ni cakap macam ni lah. Dia bilang, jin konon yang minta. Lepas tu dia bilang konon ikut adat. Pandai lah pula dia cakap begitu. Tiba-tiba pula jin ada adat pula. Tidak betul-betul rasa tidak puas hati guys. Masuk hari ke-6 dia buat plan. Di mana plan dia ni, dia suruh anak dia tunggu dalam kereta. Di mana anak dia tuh tengah memegang air panas dalam termos nih. So bila dia sudah naik di rumah, terus konon si dukun Anang nih membuatlah ritual begitu. Dia tutup muka pakai kain. Di sana lah si istri kepada pegawai polis ini dia teks dia punya anak untuk naik pergi di rumah tuh, bawa tuh termos.
Ah, lepas tuh naik saja anak dia nih. Terus si istri nih, istri pegawai polis nih, dia siram tuh dukun pakai itu air panas guys. Laki dia nih, laki si dukun nih, dukun Anang punya laki nih. Istri tuh pegawai polis pergi tendang di kaki 5, jatuh di tanah, macam buat tarap yang jatuh di tanah. Cerita dia begitu. Oke, lepas tuh dia punya husband nih, husband si dukun Anang nih lari 4 kaki masuk pergi hutan. Si dukun Anang nih dia berteriak sewaktu kepanasan kan, dia terjun dari jendela, dia lari juga masuk ke hutan. Si istri kepada pegawai polis nih, dia meradang, dia marah, dia tendang semua pintu di sana rumah tuh, tapi dia ambil semua barang-barang berharga di dalam rumah si dukun Anang nih. Tajau dulu dia angkat semua, ambil sebagai ganti. Sebab kenapa guys, dalam seminggu saja dia rugi sudah 5.000 disebabkan percaya sama si dukun Anang nih. So guys, 3 hari dukun Anang sama husband dia tidak balik di rumah. Dan selepas kejadian tuh, dorang tidak sudah buat mengubat orang jadi dukun begitu, sebab dorang sudah rugi mau dekat 20.000 ringgit guys. Dorang mau tuntut balik barang tuh, dorang tidak berani. Sebab kenapa? Sebab yang dorang tipu nih adalah istri kepada pegawai polis yang berpangkat guys. Itulah dia kisah dukun penipu di Sabah dan di daerah Keningau nih. Saya tidak tahu cerita ini sahih ataupun tidak, tapi pencerita kasih sama saya, dia cakap ini berdasarkan kisah benar. So kepada pendengar-pendengar di halaman Biar Page, jika Anda ada kisah seram Anda ataupun Anda ada kisah benar berdasarkan pengalaman Anda sendiri, Anda boleh kongsikan kepada saya melalui saya punya laman Facebook page Borneo Reaction, ataupun melalui saya punya Gmail Selvin89 alias gmail.com. Dan jangan lupa subscribe YouTube channel saya Selvin Junior dan follow saya punya Facebook page Borneo Reaction. Dan satu lagi, jangan lupa share kepada teman-teman Anda di luar sana untuk lebih banyak saya kongsikan kisah seram tengah malam Anda.